Tu vis isolé dans une grande ville moche et triste. Tu vis dans un appartement sans âme, identique aux autres. Tu aimes le goudron, tu détestes la verdure. Tu hais ton voisin, tu hais les autres espèces animales. Tu te penses unique, tu te crois au centre de l'univers. Tu es l'humain qui domine le monde. Mais une autre vie est tapie dans l'ombre. Elle était sur Terre bien avant toi. Elle sera là après toi. Elle t'a vu pleurer à ta naissance. Bientôt, elle te verra hurler d'agonie pour ton dernier jour. Tu es grand, cette autre vie est minuscule. Tu parles fort, elle n'a pas de langage. Mais à la fin, c'est toujours le virus qui gagne. Je me souviens qu'enfant, je faisais mes devoirs à la cuisine, sur la petite table en bois que maman avait trouvée dans la rue. Cette table fut abandonnée, comme moi, jadis. Ma mère adoptive partait au travail tôt et revenait tard. Après l'étude, je faisais mes devoirs, puis préparais ou plutôt chauffais un plat industriel au micro-ondes. J'ai toujours été un excellent élève, mais je dois avouer qu'à l'époque, je détestais les mathématiques. J'étais en train d'arracher mes cheveux blonds sur un exercice lorsque j'entendis des pas sur le seuil de la maison. Maman, c'est toi? Aucune réponse n'est venue, mais des pas lourds broyaient le pauvre parquet. Qui est là? Toujours pas de réponse, mais le bruit assourdissant de bottes résonnait dans le couloir. Qui est là? Répétai-je, cette fois-ci la voix tremblante. Pas de réponse. Les lourds pas montèrent les escaliers donnant en chambre. Cette fois-ci, j'étais certain, ce n'était pas ma mère. Elle enlève toujours ses chaussures lorsqu'elle emprunte ses escaliers. J'entendais désormais les pas écraser le parquet de la chambre parentale, puis ma chambre. Là, c'était trop. Personne n'avait le droit de rentrer dans mon ancre secret. Je pris mon courage et montai. Mais je ne vis personne. Bizarrement, les bruits de pas reprirent en bas, dans le couloir, puis sortirent et disparaissèrent dans les ténèbres de cette soirée d'hiver. Je me précipitai à la fenêtre, mais je ne vis rien, et malgré la neige, il n'y avait aucune empreinte de pas. Le dimanche après-midi, en général, tout le monde s'ennuie. Ce dimanche après-midi, papa a tout compris.
Ce dimanche après-midi, toute la famille se cache. Ce dimanche après-midi, on décide de jouer à cache-cache. Ce dimanche après-midi, papa a gagné la première partie. Ce dimanche après-midi, c'est lui qui rit. Ce dimanche après-midi, tu as envie de gagner. Ce dimanche après-midi, tu grimpes au grenier. Ce dimanche après-midi, la grosse malle en bois te sert de cachette. Ce dimanche après-midi, l'épée couverte te retombe sur la tête. Ce dimanche après-midi, emporté par la chute, le couvercle déclenche ses loquets et se verrouille. Ce dimanche après-midi, tu cries à l'aide, mais personne ne te trouve. Tu as la trouille. Une année plus tard, le réparateur de télé monte au grenier. Une année plus tard, alerté par l'odeur, il ouvre le coffre fermé. Une année plus tard, la partie est terminée. Une année plus tard, cache-cache, ton squelette a gagné. Tu n'as plus d'espoir. Tu vis dans un véritable purgatoire. Toutes tes pensées sont noires, encore plus noires que le désespoir. Tu pars à la fête foraine, sans ta reine. Les jeux à la carabine, les pommes dans l'eau, tout ça, ça te gonfle. Soudain, une vieille caravane t'appelle à l'entrée, une gitane t'interpelle. Elle s'élire dans les cartes. Elle voit de l'amour, de l'argent, puis les ténèbres. Elle te demande de rester vigilant. $20 pour ces bêtises. Tu paies, tu t'hérisses. Tous des voleurs, en plus, elle n'avait plus toutes ses dents. Au bureau de tabac, tu vas. La caissière est trop jolie. Ton cœur bat. À une fraction de seconde, tu tombes amoureux. Tu en profites pour faire un jeu. Tu grattes, tu gagnes. La jolie fille te laisse son numéro et tu encaisses les 200 €. La tête dans les étoiles, tu traverses la route. Une voiture folle passe. De l'amour, de l'argent, les ténèbres. La femme sans dents t'avait pourtant demandé d'être prudent. Tu marches dans la ville sombre.
Tu n'as pas peur de la pénombre. Tu ne crois pas aux fantômes. Ça, c'est pour les mômes. Les esprits, les monstres, c'est sympa, mais tu n'y crois pas. Tu es sans peur et sans reproche. Tu gardes tes mains dans les poches. La rue est déserte. Sans regarder, tu la traverses. Une sombre voiture passe. C'est là que tu trépasses. Désormais, tu es seul dans un monde fait de vivants. Tu es devenu un esprit et tu claques des dents. Tu te souviens? La petite fille qui n'avait peur de rien. Elle avait 10 ans. Il lui manquait une dent. Dans la cour d'école, tous les enfants l'appelaient la folle. Un jour, un petit garçon lui lança un défi. La petite fille le regarda et sourit. Au cimetière la nuit, marcher sur une tombe et ne pas mourir. Facile pour la fillette. Elle trouvait même cela chouette. Mais attention, il fallait faire attention. Sur la tombe marcher, les fantômes emprisonnent vos pieds. La nuit venue, dans la pénombre, la fillette marcha sur une tombe. Son pied coincé fut impossible à retirer. La pierre tombale n'a pas eu de pitié. Le lendemain, on la retrouva morte. Les vers étaient déjà à sa porte. Pas de traces de fantôme, mais sa robe coincée sous une pierre jaune. La fillette sans peur finit par mourir de peur. Dans la rue, te voilà. Tu ne sais pas pourquoi tu es là. La nuit est sombre, ta mémoire succombe. Tu marches sans bruit, les gens te fuient. Autour de toi, la peur est sur les visages. Tu ne comprends pas un tel paysage. Tu veux rentrer chez toi? Impossible, tu n'as plus de toit. Ta maison est depuis longtemps détruite. Devant la vérité, tu veux prendre la fuite. Tu te souviens? Tous les ans, là où tu es mort, tu reviens.
Pour ton anniversaire, un vieux chat on t'a offert. Tu détestes les chats. C'est un cadeau, tu n'as pas le choix. Tu le couches dans le garage, tu le retrouves sous ta couche. Tu le prives de dîner, il te rapporte le souper. En forêt, tu vas te balader, tu finis par l'abandonner. Puis à la foire, tu vas, tu te fais tirer les cartes. Dans la caravane d'une diseuse de bonne aventure, tu apprends ton futur. Le vieux chat provoquera ta mort. Tu ris. La vieille dame a tort. Un mois plus tard, le garde du parc national a retrouvé le cadavre du vieux chat. La voyante s'est rendue ridicule. Le vieux chat ne te fera jamais de mal. Tu enterres la chair puante de ce vieux chat dans ton jardin. Les forains quittent la ville en train. Un wagon se détache. Un vieux lion s'échappe. Sans rancune, la voyante t'a même envoyé des fleurs pour ton enterrement. Tu aimes te promener la nuit, car le soir tu t'ennuies. La lune te sourit, le cimetière tu vas avec tes amis. Tu urines sur les pierres, tu détestes les prières. Le gardien te bannit, lâche, tu fuis. Une voiture roule, le sang coule. On t'enroule dans un drap blanc, la trompette ouvre le banc. On pleure, on va boire un verre, on te laisse avec les vers. Les lombrics attaquent ta chair, ton estomac est leur dessert. Ton corps se pourrit, c'est moi qui ris. Sur ma tombe tu as pissé, ma voiture fantôme t'a tué. Maintenant, tu es à mes côtés, tu sais désormais comment les revenants sont faits.